Faidi angnorokno tini kaisa kubai kothomano sawi khnarnai khoroksa bukhukni langmani kubai kothoma bo tamong khabini langmao eba thangkusungo bahai kebini langma thangkusungsa birman kuplung bai laikha aboni kaisa kubai kothoma angnorokno sawi khnarnai hake tai kok bisilogya kare norok puilani simi paithak jora kaham keno khnawi tongdi hake faidi angnorokno kothomano sawi khnarnai Rani bigra nukhungo achayo bo charai furono bini ama bai babu walai kaklaijak Rani bini buma randi bai tongo borokni kami engka boiregide ba kami subdivision teliamura borokni nukhungo salja samung tangya kese thapa horjengya buma randi besajak khoroksa susukno tui belai kheno birmano klaijak Rani nok rokni samung ma khlayo haipono bo pora rok porimani no bkharwo bui hai abos khlaiye ma porijaya kosto khlai no pora rokbo poriwi tongjawo class 6 ni simike Rani kamini school ya karna nangka bo monggia kami high school lo admission ungjaka afroni simingke bo kamini simi hakjal school lo thangnani nangka bo lama kolok bolong lama himui malkhum gromui saijung salbrum no school lo thangnani nango Rani class 9 porimani jorao khorokja chalabai hamjak laikha achalani mung ungkha ras bo class 12 wo poriwo borok hamjak laimani ulo pora yakarei kaijak laikha tamni hunke a jora rogo tiprasa rokni kamini borok rok asuk pora rokno poriwi manja tei kabang poriwi mannai rok bo krei kaijak mani yagulo borok bihik bwsaino chakri bo manui rwlaikha ras hunke jebi school ni teacher khlainani tai Rani hunke ongnawarini phwrwngnaijak a jora Rani bini langmao tongthokni sal phaima haima tongo phiaba kapal hamya salkisani ulo Rani ajomsa mokolnugya wngwi thango mokolnugya wngmani ulo bini chakiri paiye bo bata simi manui tongjao a laijak kothomarokni bisi rokno hunke muito khlaijak liya 2002 bisio khe borokni khorokja charai achaikha chela bwsa o charai no banani Agartala DM hospital o thangai bumani bohok rachikjagui ma achayo afro se thwina tongmani haipono afro kapal hamui Rani ni langma mathangui mankha bwsa khorokja manmani ulo Rani tai bwsai kaham keno tonglayo 2006 bisio khe Rani bai ras kaglai thangka Rasno buma buha chong phaye telang phayo tai Rani khe buma randi bai khe khorok nei tongnani nangjaka borokni bwsano hunke buphano telangui thangka phia borok bahai khe kaglaikha tamni bihik bwsai kaglainani nangkha abono kaham khe sawi mansukya aboni bisik ni yagulo borokni bwsla class 2 o poriwi tongo bupha bai tongui no bwslani mung boyar phia a jorao Rani ni buma sak hamya klaiye thwiye thangjaka buma randi masa tongmani bo thwiye thangmani ulo Rani saijung wngwi thangka bo mokol nugya saijung tongnani palman liya aboni bagui bo kamini borok rokno saka bini bwslano bwsaini yakni naharei rifaidi hinui hake kamini borok rok bini bwslano thangui naharei rwfaikya Afroni simi Rani bwsla bai khorok nei tonglayo bisidok eba 6 year ni simino bwsla boyar buma mokol nugyano naikolna chengkha borok buma bai bwsajala khorok nei kheno ma tonglaijao afro borok belai kheno birman manlaikha kebo borok no chubanai krei bwsla boyar bo buma mokol nugyano naikolei charaini simino samungrok ma khlaijaka borokni nukhungo tai kebo ajinai krei bwsla nokni samungrok khlaio tei buma bata kisa manjao abo baino borokni nukhung choliwi tongo tai borokni nukhungbo bigra abo haike asuk birman khe ma tonglaijaka buma bwsa haipono bwsla pora rokno poriwi tongo pora rokno yakarya 2013 bisio hunke Rani achomsa paralysis bemar manjak suka o bemar hamnani bagui rangrok jemantei kwbangmano swaikha haipano hamui manliya ke sak hamya klaiye thuyamo klaikha
afro bsla taibo birmano klaikha bini thani taibo kotorma poja wngkha phia asuk birman klai tongphrubo borokno kebo naiphainai tei chuba phainai kwrwi aboni ulo belaikheno sakhamya klaimani ulo 2015 bisini Januari manwo ke bumano hospital bo tlangui thangka afro boyarni umor bisi chisa eba 11 years phiaba hospitalo tlangmani ulo bo hamui manliya 2015 bisini 21 Januari wo ke Teliamura hospitalo arono ranini langma chokha buma thimani yagulo boyar bini nok huk jaga sampoti manui khwnui bebagya karui bufani nogo kifilkha bayapsom osungcharo jeng tongphlaina bagui phaya salja jotono osungcharno maya karnai jeng jora hamyani jorao jeng sak sakno belaikheno dukho hwnui kha kalayo phiaba osungcharo chini slai taibo dukhu birman manui langma ariwui thangnai rokbo tongo aboni bagui jeng kaham wngui hamya wngui bo bebak jorao no jeng kha kochomui tongnani no srwngna nango tamni hinkhe osungcharo jeng srapsani bagui se phayo hake bayapsom tumungno norok tinini okothoma no sajagui tongkha hinkhe like khlaidi tai okothoma no share khlai rwdi tai norok ani channel lo kwtal phai tongo hinkhe teibo bwskango video nainani bagui norok channel no bo subscribe khlai nadi hake norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।